Seta arta kejum pen abangsi kachen achedo longle. Lason di. Kalang lo, arta jumhek pen kachen kachedo ke mo oso chepathe ahut api aso ta apar kedamji aphan phere meme do. Lasi anuttin tame laso alam abangke ning chibi nangji. Ahok alam lo kai kom labang ke. Neli ke, neli chor kechevan ahut ke neli arta ke 30 lo. Lapen neli hem asor ke 25. Anke neli ke nesopo inutvet do ta nonsi kep angdeng un-un chet anvet la. Arloso kechevanji ke aphi alam lo. Ahok alam lo. Osomar api apo atum ta osomar atum aphan chethan chepare si keme. Kalang lo, ahok lo. Kemesenji aphan pusi neli ta inquiry aphan vanglo. Lapen nangkethanji aphansi kevanglo. Mesen alam lo, kehai atum, mesen alam lo. Ante, nelitum ta damthu-iklang. Oi, ta ante, dam-ik. Opo ne pison po, risomar kedo delo. Koson ha? Nang phonglun thu tha, nang phonglun thu tha. Po, ne ke arloso chevanpo. Kopusi nang lason keningje hailo. Nang ta ne ke nang ave pilong ko. Ning chedok te ta phitan te le pon te. Oh, laso so jo. Cheplang ri mo ke dom thona. Nang pai ta kum nane, non anta longso kangthul lok lang po asar pita. La nephan le nang sorsa chokchok lo nang tike. Kopusi kachehang jo lo. Nangphan si nang sorsa lok lok lo. Charju tha nang sopo keningje. Kopilo ningje noi to. Pai. Hoi. Ne ke nang mutpi chevanpo. Kopusi nang lason ningje hailo. Chevan noi, chevan noi, khai khai. Hem sai khai, chevan noi, chevan noi. Tapi, kopusi nang chikroi dun tong re mati. Arta ave pilang so so ke. Ba, chevan nang mati khai dun jai titi masa bunang ta. Dah ne jirpo tu nang lap lap lo bonte. Ne inutvet lo bonon ke. Oh, arloso ke-enjoy kitin ko. Cheplang ri. Nang arnisi bak beg isi asan chevan lok thek lo ma. Lata kalilang. Nang methang chingthang apir ne ke chevan lok thekthe si. Arloso ke chevan pu. Is, lapu kali ho sarbura. Sopo inutvet atum ta. Esopo inutvet alam kali, arta dolo puson ke thanglang ave, non ke ningkan 18 ta plengple lang. Thangthu lo buang ta. Kopisi kachehang jo lo. Jo, nang punu an lang tha, nang punu ningkan non anta arloso chevan vele nang non het auso si, arloso chevan pu buhai. Charli tha mati. Ahok alam lo labang ke, charli tha mati. Laso arta ave pen piso ke-en penan kedo chonpo prase. Karbi Anglong ke kecharli aphai jum do heklo. Kali ma kalang di rato. Ahok lo tema. La kacharli katiku kajoine, kachongdatdun nang, kachongdatdun kecheng lote, hor kejun chethor chethorpo. Mo hem le lote apiso oso aphan chethengpo, chechokpo. Ahok lo. Lapen, la rong aje kelangdun amen pen. La arta avepin ta piso ke-en, penan kedo chonpo prari. La rong aje kepi ke che-en chedun no puphan ali. Nang at de pine. Yo, lapu kali ho. Lasi, kecharli ahut kecharli pame nangpo. Nangpai nangpo atum nangkipu, nangkangchek, lahai ke nangning chibi nangnelo. Ahok si kipulo latum ta. Ma kali oi. Kalang atum ma. Oi, lo. Baby, baby, kusung ahem tumi koi ma koi ke. Komatlo nangli ke? Komat dileng, dak hem amun pi manji bang lo. Amun hai baja. Abi, hala. He rak long ve. Na to kong lo. Arta ke non si ningkan 15 avelang lo hai. Oh, ba, arta ke-ong he. Chonpo prari, sabi la ne sari wantha ne bahnya na sap pui. Lapu kali ho, thela. Lapu kali. Lo kedampo nang ta. Nang arta chepado tha osomar atum ta. Nangtum ke bihek lang, pirthe jui tha, pirthe alam chinidun tha. Mo che-en chedo arta an le che-en non. Kalang lo labang ke. Jakve chelo, aling ke chelo do nangne. Lasi chini non nang pen ta. Hai. Mo ta lason ne chomatha de non de. To ne pen long hai, chomatha dundelo, lapen kechoi nasi paphrang dunpo. Ne ta lo. To. Choklo ante, lason pulote me-ok choklo. Lasi, nangli ta hem chedam iktha. Nangli arta do muchotlo pote, nelitum jengtoi jengni pen nangthumji. Dak ko, thonno nangsi kevangpo, de rat ham chingki la. Lasi rat atum, arta jumhek pen, penan kedo, piso ke-en ke nangne, kalima kalang? Lapen, non ove kimi atum ta, arta avepin pen, piso ke-en, penan kedo abang ke nangne de. Lo kecharli hile paphrang nang, kardom! Aphrangsi chorolo. Nelitum aphan apor nangkepi pon apot. Aphrangsi UKYA amember do-an manda nelitum aphan avarsai keme pon apot ning aklong pen choro parlo. Athe bai nelitum ta aphrang pen ta perform ning hangpik, Karbi Youth Festival along. Tame aba pini chelongledet tik, opportunity longledet tik. Lasi pini an ke longlo, ning aronglo. Thank you, everyone. Kardom. Kardom. Oi, alongso vet abang ke.